IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Inanunsyo ni Far Eastern University setter Tin Ubaldo nga sumardong addang na ang makisali iti Premier Volleyball League. Dahil iti nagbalin nga anunsyo na kalpasan iti panakabak iti Lady Tamaraws kontra University of Santo Tomas iti playoff para iti maikapat a pwesto. Dakkel iti nagbalin na kontribusyon ni Ubaldo iti panagbangon manen ti FEU no sa dinong imato iti team manipod iti may sa pangabak lain iti rookie year na ang nagturong iti maikalima a pwesto iti sumaruno a season ken sakbay nga imabot iti semifinals iti season 86 ken 87. Nagyaman ni Ubaldo iti programa iti FEU ang nakatulong ken kuana iti panagbalin na nga may sa kadagiti promising setter iti batch na. Iti posible panagisalit na iti PVL balon ni Ubaldo iti nalawa nga experience sana karaman iti dua a Final Four appearances iti Lady Tamaraws. Para iti IFM Sports tayo ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.